يبان لكم دابا البيرو Oui, monsieur. صافي دابا donc on va commencer par le commencement. Premier point. Ouais, دخل شي حد؟ وي مسيو كيدخلونا كنأكسبتي. صافي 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 شكرا. فاني Donc, je commence par la première notion de cardinal d'un ensemble. Cardinal. Bien sûr, cardinal d'un ensemble fini. Cardinal d'un ensemble, c'est le nombre d'éléments de cet ensemble. Chaque des éléments qui fait de l'ensemble. Le cardinal d'un ensemble fini. Ensemble fini. Un ensemble fini, ça veut dire le nombre d'éléments bien déterminés. D'accord. Le premier point. Donc là, quand tu me en parallèle مع الكور اللي صيفط لكم في البارح غادي d'un ensemble fini. Bien sûr, un ensemble formé par des éléments. Je vais appeler par exemple cet ensemble l'ensemble E. L'ensemble E fait les éléments A, B et C. Donc cet ensemble contient 3 éléments. 3 A, B, C. Avec un diagramme sagittal. Je peux écrire l'ensemble E de la façon suivante. C'est l'ensemble, accolade, A, B, C. Le cardinal de E, c'est quoi? C'est le nombre d'éléments de E. Cardinal de E égale, dans ce cas particulier, le nombre d'éléments de E égale 3. 3. Pourquoi 3? 1, 2, 3. D'accord? Dans toute cette leçon, on va s'intéresser aux ensembles finis. Les ensembles infinis, ce sont des ensembles finis. Qu'est-ce que les ensembles infinis? N, Z, R, Q. L'ensemble vide, chaque élément qui est l'ensemble vide. Il est formé par combien d'éléments? 0. Mais fait tâcher élément, c'est-à-dire le cardinal de l'ensemble vide, égale 0. Autrement dit, l'ensemble vide contient 0 élément. D'accord. Maintenant, on va passer à la notion d'intersection et de réunion de deux ensembles. Intersection, réunion. Je vais d'abord commencer par l'intersection. L'intersection de deux ensembles. La définition, soit A et B, deux ensembles, grand A et grand B, deux ensembles. Et laquelle شي حاجة ما فهمتوهاش وقفوني. Deux ensembles, ou bien deux parties d'un ensemble E. Deux parties, ça veut dire deux sous-ensembles. Par exemple, l'ensemble E. L'ensemble A. L'ensemble A. L'ensemble B. D'accord.
L'intersection entre A et B, ce sont les éléments qui appartiennent à la fois à l'ensemble A et à l'ensemble B. Voilà les éléments de la partition A inter B. Vers l'intersection de A et B. En utilisant les notions de logique que vous avez vues l'année précédente, un élément X appartient à A inter B, équivalent. X appartient à A et X appartient à B. Le est conjonctif. Et, d'accord, ça c'est la définition théorique de l'intersection de deux ensembles. Donc je peux. كتسمعني مزيان؟ Oui, monsieur. صافي d'accord. Donc, j'ai dit l'intersection, c'est les éléments, autrement dit, l'intersection de deux ensembles, c'est les éléments communs. Sauf que pour je vais plutôt commencer la première fois. Donc, je viens de parler des cardinaux d'un ensemble. Cardinal d'un ensemble, c'est le nombre d'éléments ou bien le nombre des éléments de cet ensemble. L'intersection, je viens de parler, l'intersection de deux ensembles, ce sont les éléments communs entre eux. Si on a deux ensembles, en bleu, l'ensemble A, en rouge, l'ensemble B, l'intersection, ce sont les éléments communs entre les deux ensembles. D'accord? Alors, on va passer à la réunion. Réunion des deux ensembles. Bon, la réunion des ensembles, c'est un autre ensemble formé par les éléments du premier ensemble en plus des éléments du deuxième ensemble. Donc, je passe à la réunion. Réunion des deux ensembles. Deux ensembles inclus dans un ensemble E. Je vais les appeler ensemble A et ensemble B. La réunion de A et B, ce sont tous les éléments de A en plus des éléments de B. Tous les éléments de A et tous les éléments de B. Donc, en langage de logique, un élément X appartient à A union B, équivalent X appartient à A, ou X appartient à B. Donc, la réunion des deux ensembles, on met les éléments KM de l'ensemble A, en plus les éléments de l'ensemble B. Donc, par exemple, en comparant le cardinal de A inter B et le cardinal de A union B, quel est le plus grand des deux? Cardinal de A union B ou bien
cardinal de l'intersection. Autrement dit, je peux faire les éléments A inter B ou bien A union B. A union B. Donc, le cardinal de A union B est toujours supérieur au cardinal de A inter B. Bien. D'accord. Avant de passer au complémentaire, je vais citer une propriété dont vous aurez besoin plus tard. Le calcul des probabilités. Je vais commencer par un exemple. Je vais commencer par l'exemple suivant, soit l'ensemble A égal. L'ensemble A formé par les nombres 1, 2, 3, 4, 5. Donc le cardinal de A égale 5. 5. A est formé par 5 éléments. Cardinal de A égale à 5. Je vais prendre un deuxième ensemble B, formé par 4, 5, 6, 7. Cardinal de B égale 4. 1, 2, 3, 4. Donc 4 éléments. B est formé par 4 éléments. Cardinal de B égale à 4. Maintenant, je vais déterminer l'intersection A inter B. A inter B, comme je l'ai dit tout à l'heure, il est formé par quoi? Par les éléments communs. Les éléments communs entre les deux ensembles. Donc ici, vous avez 4 éléments communs. 4, c'est un élément commun. 5 est aussi un élément commun. Donc l'intersection de A et B est formée par combien d'éléments? 2 éléments. 2 éléments Deux. qui sont 4 et 5. D'accord. Cardinal de A inter B égale 2. 2. واحد شوف وائل واش دخل راه دخلت انا من قبيله. صافي صافي أستاذ أنا هنا شغال السي وائل كي داير دونك الحمد لله الحمد لله الحمد لله السي وائل الله يبارك. Donc on a 3 ensembles A et B et l'intersection A inter B. Donc cardinal de A inter B égale شحال les éléments qui font l'intersection كاينين 1, 2, 2 éléments. Maintenant, on va passer à la réunion de A et B. A union B égale la réunion. Donc, je prends tous les éléments de A. Tous les éléments de A. 1, 2, 3, 4, 5. En plus des éléments de B. Donc, je dois ajouter le 4 et le 5. Le 4 et le 5 sont déjà ici. Donc, je n'ai rien ajouté. Donc, j'ajoute le 6 et le 7. Cardinal de A union B égale 7. ça fait de la réunion, ça fait combien? 7. 7. 1, 2, 3, 4, ça fait 7 éléments. Il faut pas 7 éléments. Donc, je cherche une relation entre les cardinaux suivants. Cardinal de A, cardinal de B et cardinal de A union B, cardinal de A inter B. D'accord. Après, là, je vais changer de page. On va dire un autre schéma. Un diagramme sagittal. L'ensemble A. Nous, on a l'ensemble B.
Le bleu هو A, de l'ensemble A. A est formé par les éléments 1, 2, 3, 4 ou 5, 6 qui est l'intersection avec 4, 5, 4, 5 qui est l'intersection, donc 5 ou 4. Le 4 info, ça dit l'intersection entre A et B, dans l'ensemble A. L'ensemble B est formé par les éléments 4, 5, 6, 7, je pense que c'est tout. D'accord, 1, 2, 3, 4, 5, B, 4, 5, 6, 7. Donc l'intersection, ce sont les éléments ça c'est l'intersection. Les éléments communs, c'est l'intersection entre A et B. Il y a deux éléments. Si tu veux que l'ensemble, c'est l'ensemble B. دابا ربما الا درت هاد الحساب بهاد الطريقه هادي بي فيها شحال ديال لي زيليمون 1 2 3 4 فيها 4 éléments داكوغ و A فيها كتبدا من هنا A فيها 9 éléments pardon 1 2 3 فيها 5 éléments شحال كاين في كلشي إلا جمعنا لي زيليمون دو A شحال 9 7 9 واخا ديك الساعة هادو في كلشي ديك الساعة هادو اللي هنا شحال من مرة حسبتيهم هادو اللي في الوسط هادو اللي كندور لا عليهم لا ماشي لا بلاتي شحال مرة جاوبوا غير على هاد لا سبعة كيستيون 7 جاوبوا على هاد لا كيستيون كيف ما مطروحة هادو اللي كندور عليهم دابا بهاد الطريقة باش تحسب دابا شحال من مرة حسبتهم اون فوا ولا بليزيور فوا حسبت هنا كاينين 4 وهنا حسبت كاينين حسبتهم جوج د المرات حسبت جوج د المرات داكور ولكن ملي غنخليني نحسب خصني نحسب اون سول فوا دونك ça veut dire quoi le cardinal ملي كتبغي تحسب كلشي يعني الكاردينال ديال A union B A union B هي كلشي tous les éléments égal cardinal ديال le premier ensemble ها هو هذا اللي درت هنايا plus cardinal ديال le deuxième ensemble اللي هو B ولكن بهاد الطريقة هادو اللي في الوسط راه حسبتهم كومبيان دو فوا داكشي علاش خصني نقص لو كاردينال ديال لانترسيكسيون A inter B داكور هادي البروميير فورمول هادي غنحتاجوها من بعد في لي probabilités cardinal ديال la réunion de deux ensembles cardinal du premier ensemble plus cardinal du deuxième ensemble moins cardinal de l'intersection مفهوم هذا اللي ما فهمش هادشي هذا يوقف لي ولا نزيد لكم ان دوزيام اكزومبل انا غادي نزيد ان دوزيام اكزومبل ولا الا رجعت ليكريتور ديال قبيله كاردينال دو A union B شحال فيها كاردينال دو A union B 7 cardinal de A égale 5 plus cardinal de B égale 4 moins cardinal de l'intersection des deux. Donc, au total, ça fait quoi? Ça fait 7. Voilà, le cardinal de la réunion. On aura un deuxième exemple. Question, il y a des questions. Question. Ok. D'accord. Donc, exemple 2.
toujours elle a de la propriété de la réunion. هذه واحد لا كلاس فيها 3 ديال الصفوفة، واحد الصف هنا، واحد الصف هنا، واحد الصف هنا. هنا كاينين دي طابل، بيان سور دي زاليف جالسين هنا. Supposons faire de la première rangée فيها 8 élèves. جالسين 8 ديال لي زاليف هنا. Deuxième rangée كاينين 10 élèves. Ou la troisième كاينين 12 élèves. Si je considère par exemple l'ensemble A, l'ensemble A est formé par les deux rangées suivantes. Alors l'ensemble A. Envers l'ensemble B, envers c'est l'ensemble A. L'ensemble B en rouge, c'est l'ensemble B. Là, j'augmente la question. Cardinal de A égale 18. Ouais, le cardinal de A égale 8, correct. لأنك لا ماشي 8 عاود شوف مزيان شوف A ملي كتبدا ملي كيبدا l'ensemble A. L'ensemble A fait la première rangée. واخا بلا نسمي هاد لا رونجي بعدا هادي لا رونجي 1 Ou la deuxième. رونجي 2 وهنا لا رونجي 3. شنو هما لي رونجي اللي كاين رونجي 1 رونجي بالصف الاول والصف الثاني شحال ديال لي زيليف كاين عنده 18 élèves ولا كاردينال دي A égale 18 اولا معاد معاد وي هادشي اللي قلتها مسيو. صافي انا سمعت بحال 8 انا قلت 18. صافي دابا انا قلت 8 ماشي 18. صافي زين صافي خلي دابا انا سمعت 8 نقدر نكون انا غلط هو تفهم هذا هو لو بلوز امبورطون 18 داكور زين كاردينال دو بي شحال فيها ديال لي زيليمون لونسومبل بي شحال فيها ديال لي زيليمون 22 10 12 22 داكور كاينه الانترسيكسيون شي واحد اخر يجاوبني على هذا السؤال كاينه الانترسيكسيون سي لا دوزيام رونجي كاردينال دو A inter B égale 10. égale 10 élèves. L'intersection, moi, les éléments communs. Mad, il y a l'intersection. Il y a l'intersection des deux ensembles. Au cardinal de A union B, si j'utilise la formule, normalement, cardinal de A union B, moi, les élèves de la classe commune. Cardinal de A union B égale cardinal de A. Plus cardinal 18 B. plus cardinal de B, 22. Moi, l'intersection, il y a 10. Ça fait 30. 30. علاش كنقصوا هاد الانترسيكسيون هادي لان ملي كتعمل كاردينال دو ا كتجمع هاد لي زيليمون كاملين دو ا زيليمون دو ا وزيد عليهم لي زيليمون دو بي هاد الانترسيكسيون كتحسب ديك الساعه كتحسبها دو فوا داكور هاد الانترسيكسيون كتحسب دو فوا داكشي علاش كنقصوا الانترسيكسيون عقلوا على هادي راه كتحتاجوها ولكن جينيرالمون ها الفورمولا غادي تبقاو تحتاجو cardinal les probabilités cardinal de A union B union égale cardinal du premier ensemble plus cardinal du deuxième ensemble moins cardinal de A inter B. C'est rare فاش كتحتاجو هادي كاملة اللي غادي تكونو تحتاجوها غالبا هي هادي cas particulier si
A inter B égale l'ensemble vide. يعني ما كاين حتى شي élément من A و B. دونك هاد الكاردينال هذا شحال كيساوي؟ شنو كتبقى لا فورمول؟ Cardinal de B. Cardinal de A plus cardinal de B. Cardinal de A union B égale cardinal de A plus هذه نحتاجوها تساوي 90% ديال الحالات في الكالكول ديال البروبابيليتي نحتاجو هاد لو كا بارتيكولير هادوك كيتسموا دي زيفينمون كومباتيبل. entre parenthèses دابا تشوف مزيان ماشي نهضر على البروبابيليتي تاع لو نوسيون حتى هنا سي بون. Oui, monsieur. داكوغ هذا كنظن راه شفتوها اللي كانوا دايرين السيونس العام اللي فات راه شفتوها في الدرس ديال Les ensembles. les ensembles, je pense, le deuxième semestre. Bon, autre notion complémentaire. C'est-à-dire que c'est la probabilité complémentaire d'un ensemble. Bien sûr, car c'est comme un ensemble inclus dans un ensemble bien déterminé, complémentaire. Un diagramme sagittaire, on va dans cette définition. هذا واحد ensemble E, un très grand ensemble, une probabilité d'approximer l'ensemble oméga. Un ensemble, un sous-ensemble de E va décimer l'ensemble A. L'ensemble A. Le complémentaire de A dans E, qui est juste le symbole, les probabilités de complémentaire de A. Il y a les éléments de A, ou alors les éléments اللي ما كاينينش في A. هذا الشيء اللي باقي هنا. هادو هما الكومبليمونتير دو لونسومبل A. كاين هاد السامبول كاين واحد السامبول واحد اخر هو الكومبليمونتير دو A دونك هذا ما غاديش نستعملو في البروبابيليتي غادي نستعملو هذا اللي فيه الباغ سيتادير بحال لا نيغاسيون en langage de probabilité كتسمى l'événement contraire. D'accord? Par exemple, un petit exemple numérique dans l'ensemble E formé par les éléments A, B, C, D, E et F. Je vais prendre l'ensemble A, l'ensemble suivant, dans l'ensemble A. En rouge. ما تبقى, c'est-à-dire le reste, ce qui reste dans le complémentaire, ce qui reste, je vais باقي هذا l'ensemble. باش كنكملو. هذا كيتسمى le complémentaire de A. Donc le complémentaire de A est formé par les éléments. Je nomme les éléments qui qualifient le complémentaire de A. F, E, F. E et F, deux éléments. A est formé par les éléments A, B, C, D. Quelle relation y a-t-il entre le cardinal de E, cardinal de E, le cardinal de A et le cardinal de A bar? شحال les éléments qu'il y a 1, 2, 3, 4. Donc il y a 4 éléments. Cardinal de A égale à 4. Cardinal de A bar égale 2. Cardinal de E égale 6. Donc cardinal de E égale, si on a la formule, c'est évident. Monsieur cardinal de A plus cardinal de A bar. Cardinal de A plus cardinal de A bar.
c'est un cas particulier de la relation précédente. علاش؟ لأن la réunion ديال A و A bar l'ensemble E. L'ensemble et des éléments. Donc les ensembles finis. L'ensemble A ou de la partie A. À bar ce qui reste. Bon, la définition théorique. Ici, on a la définition théorique de l'ABAR. ABAR est formé par tous les éléments de E tels que X n'appartient pas à l'ensemble A. Il a جمعنا هذه les ensembles. La réunion de A union A bar. Ça va donner quoi? La réunion, جمعنا هذه les ensembles. شنو غادي يعطيوني؟ L'ensemble E tout entier. Ou l'intersection, il y a les éléments communs. شنو هما les éléments اللي مشروكين بين A و A bar? L'ensemble vide. حتى حاجة. L'ensemble vide. D'accord. Donc, il est avec la relation de tout à l'heure, cardinal de A union A bar, les E, égale cardinal de A, plus cardinal de A bar. D'accord? علاش ما غاديش نقص l'intersection, moi l'intersection, cardinal de l'intersection, l'intersection est vide. Donc le cardinal de l'ensemble vide égale 0. Même l'imaginaire de la relation cardinal de A union A bar, c'est-à-dire cardinal de l'ensemble complet, le E, égale cardinal de A plus cardinal de A bar. هذه غنحتاجوها من بعد في البروبابيليتي. ملي غادي نهضروا على l'événement contraire. L'événement contraire d'un certain événement. الحالات المضادة راه كاينين فيكم اللي بداو وشافوا لي probabilité سي بيان. نسجل لكم. ولكن حنا غادي نعاودو من الزيرو. دابا هنا غادي ندوزو لواحد الحاجة اللي هي مهمة بزاف. هنا غادي نبداو نمشيو اللي كيهمكم أكثر هما le principe fondamental du dénombrement. C'est le premier point très important. Principe fondamental. Principe fondamental. Du dénombrement, bien sûr. Alors, on va des exemples pour te faire comment ça marche. On va généraliser autre chose. D'ailleurs, deux chaises. Deux chaises. Deux personnes X et Y. Sur X et une personne Y. Et deux chaises que je vais numéroter. Chaise numéro 1 et la chaise numéro 2. زايد de combien de façons شحال من طريقة باش يقدروا يجلسوا هاد جوج ديال الناس في هاد جوج ديال الكراسي. شنو السد؟ de combien de façons شحال من طريقة
دابا كاينين جوج ديال الناس مسمين اكس و ايكغيك و دو شيز جوج ديال الكراسي مرقمين فيهم لي نيميرو 1 و 2. شحال من طريقه مختلفه، واخا جلس هاد الناس هذا السي زيد جلسوا نعطيهم شي طريقه باش يجلسوا. كاين 4 طريقات. مثلا اكس تجلسوا في واحد و ايكغيك تجلسوا في جوج ولا العكس. بس بلاتي ها الطريقه هذه كتسمى اون بوسيبيليتي. مزيان، زيد شي طريقه واحده اخرى. نعم، ايكغيك في واحد و اكس في جوج. ميغريك في واحد و اكس في جوج. زيد شي واحده اخرى. هادو اللي كاينين. بلاتي زيد راه عنده دو شي حاجه فاسون اخرى. ماشي 4. زيد عنده شي حاجه اخرى. شنو هو زيد؟ يجلسوا جوج بهم في واحد ما يمكنش. دونك كاينين دو بوسيبيليتي. صافي هادشي اللي كاينين دو بوسيبيليتي. مهم. صافي سي دو بوسيبيليتي. هادي ساهله. ولكن ملي غادي نجي غنقول لك مثلا كاينين 10 ديال لي زيليف 10 ديال لي شيز، هادي ما كنظنش تقدروا تعملوا هذا. شحال من طريقه مختلفه دو كومبيان دو فاسون ديفيرون peuvent s'asseoir 10 élèves sur 10 chaises. ولكن في الاخر الا شي واحد اللي عنده شي فكره في الاخر ديال هذا الدرس غادي تقدروا تجاوبوا على هاد الكاستيون. دابا غادي نخليه، غادي نرجع ليكزامبل بريسيدون. ليكزامبل بريسيدون كتسمعوني مزيان ياك؟ وي مسيو. صافي صافي. وي. دونك هذا غنخليه حتى الاخر ديال السيمانه باش نهضروا على بحال هادي. دابا غنقول لكم على ماشي هذا كل واحد عنده 10 ها؟ طرق جلس. كل واحد عنده 10 طرق باش يجلس. لا كل واحد عنده 10. ايوا زيد هذا عنده 10. ولكن بلاتي غادي ناخذ واحد فيهم. دابا نهربوا على الدرس. واخا غادي ناخذ واحد فيهم ونسميه اكس. عنده بيان سور دي شوا، 10 ديال لي شوا. داكور. ها هو مشى هاد الاكس هذا جلس باغ اكزومبل هنايا في هذا البلاصه هادي. غادي نمشي لايكغيك. ايكغيك واش كيبقاو له دي شوا؟ واش هاد ايكغيك هذا عنده 10 ديال لي شوا ولا قل من 10؟ قولوا 9. ما بقاولوش 10 ديال لي شوا. دابا هذا هادشي اللي غادي نهضروا عليه من بعد. دونك ماشي كل واحد عنده 10 ديال. شوف في هاد لو كا عندنا ارونجمون. دابا انا هادو في ارونجمون داكشي مازال ما كنعرفوش. نقدر نهضر عليه في الاخر ديال هاد لا سيونس، نقدر نهضر عليه، ولكن دابا غنخدمو غير بلو برانسيب فوندامونتال. هو داكشي كامل لا ديال ارونجمون ولا ديال كومبينيزون ولا ديال بويسونس، هداكشي كامل الاصل ديالو منين؟ بلو برانسيب. دونك في هاد لو كا عندنا 10 دي فاكتوريال، يعني 10 في 9 8. اكزاكت. ولكن قبل ما نوصل لهاد الشيء هذا غادي نبدا هو الاول بهذاك ليكزامبل ديال تو تالور. عندي دو بيرسون اكس et y et deux chaises numérotées 1 et 2. داكور. دونك غادي نجي غادي كيما عمل زيد قبيله. جلس اكس. ملي غادي نجيو نجلسو هاد اكس هذا شحال عنده ديال لي شوا؟ اما غادي يمشي يجلس في لا شيز نيميرو 1 ou bien غادي يجلس في لا شيز نيميرو 2. صافا شحال ديال لي شوا كاينين هنا؟ 2 شوا. دو شوا. دونك سا دابا ايتاب سويفون. دابا راه اكس راه جلس مشى جلس باغ اكزومبل اكس جلس في 1. دونك لا بلاص نيميرو 1 est occupée par x. شنو باقي ليا؟ y شحال كيبقاو له ديال لي شوا؟ كيبقى له واحد شوا. Un seul choix. Donc, pour déterminer le nombre de choix possibles de l'expérience, كتاخد هاد لو 2 وكتضربها في لو 1. 2 fois 1 ça fait 2.
ديال الطريقه باش كتعرفوا شحال ديال لي بوسيبيليتي كاينين. بون غادي نرجع لكم لو برينسيپ فوندامونتال ديال الدينومبرمون اللي هو هذا. مسيو وي انا باقي ما فهمتهاش إيكغيك عنده غير واحد لا بوسيبيليتي. حيت لا بلاص نيميرو 1 اي ديجا اوكيبي. نعطيكم دوزيام اكزومبل. اكس راه جلاس ولا غنرجع نحاول دابا ولا كاش بلاتي واخا ما كاينش ولكن واخا دابا انا غادي نعاود غادي نعاود باش دابا خصكم هادشي يكون مرسوم. ها هو اكس ها هذا اكس وهذا ايكغيك داكور. وهادو لي شيز هما هادو لي شيز numéro 1 ou la chaise numéro 2. À l'expérience de Zahadi, je vais. Je n'ai l'expérience. Quelle est l'expérience dans ce cas particulier? L'expérience, هاد جوج ديال الناس غادي يمشيو يجلسوا في هاد جوج ديال لي شيز. D'accord? L'expérience ديالي غادي نديفيزيها en étapes. D'abord, je vais choisir pour la place pour le X. Bien la chaise pour X. شحال شحال ديال لي شوا كاينين. هاد اكس هذا اما غادي يجلس في 1 اولا غادي يجلس في 2. باردون اكس توجور جو بار توجور دو اكس. اما غادي يجلس في 1 اولا غادي يجلس في النيميرو 2. داكور دونك دو شوا. دابا هادو باقي واقفين ولا واش هاد لو كاد هاد الرسم اللي عندي هنايا واش غادي نخليه كما هو ولا خصو يبدلو هاد الشيما هذا؟ نورمالمون اكس غيجلس في واحد صافي ماشي في واحد ما نعرف زعما في واحد في واحد فيهم. داكور دونك غادي نافاسي هاد اكس هذا وغادي نديه لشي بلاصه من هادو. باغ اكزومبل غادي نديه ل2. هنا دابا اكس صافي راه مشى جلس هنا. ها هو اكس. انا مسحت هادشي هذا كامل. غادي نعاود اكس جلس دابا هنايا صافي. هادي اوكوبي بار اكس اوكوبي. داكور. هاد لو ايكغيك شحال ديال لي شوا بقاو؟ ان سول وي ان سول شو. ان سول شو. D'accord. Principe fondamental du dénombrement. Principe fondamental du dénombrement. اللي كتكون عندي واحد l'expérience فيها les étapes. Les étapes. أنا ضروري les étapes. هاد les étapes غنسميهم étape 1, étape 2, étape 3, étape 4, etc. etc. étape N ولا étape K. في l'étape E1 on a N1 choix. L'étape E2 فيها N de choix. L'étape EK, etc., etc. EK فيها NK choix. Alors, pour réaliser l'expérience E, vous avez N1 fois N2 fois N3 fois, etc., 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 fois حتى ل NK. هذا هو باش كتعرفوا شحال ديال لي بوسيبيليتي كاينين ولا شحال ديال لي شوا عندكم ولا شحال ديال الاختيارات يمكن يكونوا. داكور. دونك في هاد لو كا غادي نبقى دايما في هاد لو كا هذا اللي هضرت عليه دابا. قلنا كاينين 1 فوا 2. 2 فوا 1 صافي كومبيان؟ صافي 2 شوا. شنو هما هاد لي 2 شوا هادو؟ غادي نرجعو لهادشي اللي قلتو قبيله. هاد لو بروميي شوا هاد لا شيز نيميرو 1 شيز نيميرو 2. اكس هنا و ايكغيك هنا. و لوطخ شوا هو هذا Y في la chaise numéro 1 ou X sur la chaise numéro 2. Donc il y a combien de possibilités? Deux possibilités. D'accord? Oui, monsieur. Ça fait d'abord l'exemple. Je vais passer à un deuxième exemple.
عندي هنايا ان سوبر مارشي بحال هكا هنا لي زون هذا البيبان باش كتدخل لونطري on a 3 portes d'entrée. On a les sorties qui sont le juge de l'époque. Porte de sortie, parce qu'il est maîtrisé au milieu de les portes d'entrée. On a la porte E1, entrée 1, entrée 2, porte d'entrée numéro 3. Voilà, supermarché. Ou les portes de sortie, mais les 4 إما la sortie 1 أو la sortie 2. ودائما ما عندكش الحق دائما خصك دائما تمشي في هذا السونس tu n'as pas le droit de revenir marche arrière ما ترجعش للور دائما هذا السونس هذا واحد لا بيرسون واقفه هنا سمي اكس ولا ايغريك ولا سمي اللي بغيتو وغادي يدخل يسخر ومن بعد غادي يخرج. La question est la suivante. Il y a combien de chemins? Combien y a-t-il de chemins possibles? Alors, comment باش تفهم انا تكون واحد الشيمون par exemple هذا مسيو اكس غادي يدخل من A غادي يتسخر ومن بعد غادي يخرج من اس هذا كنسميه ان شومون. مسيو كاين 6. داكوغ سي بون ناخذ داكوغ سي بون. شكون اللي جاوب دابا؟ صفاء؟ لا لا أنا نادى. مزيان كاين 6. يلا عطيني باغ اكزومبل ان دوزيام شومون. غيدخل من لونطري 1 وغيخرج من 2. غادي يدخل من لونطري 1 وغادي يخرج من لا سورتي نيميرو 2. صافي داكوغ. اوتر بوسيبيليتي شي حد اخر؟ غيدخل من لونطري زيد خاوله. غادي يدخل من ويخرج غادي يدخل من O2 لونطري وغادي يخرج ويخرج من سمعت غادي يخرج. انا غنخرجو بزاف منه خرج من اس 1. في داكوغ سي بيان. شي حد اخر؟ ندير نجرب لي بوسيبيليتي كاملين. مسيو غيدخل من E2 وغيخرج من S2. من E2 وغادي يخرج من S2. داكوغ. une autre possibilité من E3 يخرج من S1 entrée 3 يخرج من S1 puis une dernière possibilité هي هذه غادي يدخل من E3 ويخرج من S2. donc au total il y a combien de chemins؟ شحال ديال لي شومان كاين هنايا؟ 1 2 3 4 5 6. donc il y a 6 chemins possibles. ياك معاد داكشي هو هذاك؟ هو هذا. صافي. donc il y a 6 chemins possibles. ولكن سيبوزون هنايا عندي 20 ديال لي زونطري وهنا 30 ديال لي سورتي راه ما تقدرش ديروا هاد الطرافاي اللي عملتو دابا عاد. داكوغ. دونك خاصني شي طريقه. الطريقه هي لو برينسيپ فوندامونتال دو دينومبرون. هاد لا بيرسون هادي عندها ليكسبيريونس ديالي غادي نقسمها اون 2 ايتاب. بروميير ايتاب bien sûr كيكونوا ordonnés. étape 1 l'entrée au supermarché. شكون اللي جا دابا عاد؟ معاد شكون اللي دخل دابا عاد؟ صفاء. ها؟ صافي. صافي صافي صافي. دونك نرجع لهادشي هذا. étape 1 كاينه l'entrée
اللي كيدخل نرجع نشوف الشيء باش نمشيو دابا. لونطري شحال ديال لي بوسيبيليتي كاينين؟ إما غادي يدخل من لونطري نيميرو 1 لونطري نيميرو 2 ou bien لونطري نيميرو 3. دونك شحال ديال لي شوا؟ 3. 3 شوا. 3. Donc غادي نكتب هنايا 3 choix ou bien 3 possibilités. Étape 2. Là où تسخر. Étape 2. Sortie. فيها 2 شوا. Sortie. La sortie, on regarde le schéma. On a deux possibilités. Il y a la sortie numéro 1 ou la sortie numéro 2. Donc il a combien? Ça fait 2 choix. D'après le principe fondamental du dénombrement, le nombre de possibilités, le principe fondamental, on va le nombre de possibilités est 3 fois 2 égale 6 possibilités. D'accord, on va aller. Ces questions. C'est clair, monsieur. C'est clair. Bon. Donc, كما قلت لكم قبيله هذا الشيء هذا لحد الساعه تقدروا تخدموا غير من بعد نهضروا على لي زارونجمون ولي كومبينيسيون. ما بغيتش نجمع لكم كلشي مره واحده. غنرجع لي زيكزومبل اللي عطيتكم قبل. هما هادو. دونك قبيله هذا وقفت هنا في الكور. نقول لكم هادشي كتشوفوا الدرس. وي Oui. صافي سي بون. دونك اهم حاجه هنا هو اهم حاجه اللي كاينه لحد الساعه هو لو برينسيپ فوندامونتال دو دينومبرون. الا كانت واحد ليكسبيريونس فيها لي زيتاب. Par exemple, je tire successivement 3 boules de l'urne. اللي فايت لهم خدمة هادشي هذا كتسمى هذا فيها لي زيتاب. ولكن par exemple on tire simultanément en même temps 3 boules d'une urne هذه ما فيهاش لي زيتاب. ديك الساعة نشوفوا كيفاش غادي نعالجوا هذا المشكل. المهم اللي فيهم لي زيتاب كاملين تقدروا تخدموا غير بلو برينسيپ فوندامونتال. ولكن كاين ما هو بلوس سامبل. داكور. Donc, je vais commencer par l'exercice numéro 1. Pour accéder à un service sur Internet, par exemple, un code, je ne sais pas quoi, pour accéder à un service sur Internet, vous devez taper un mot de passe formé par 4 lettres choisies dans l'alphabet. Majuscule. Dans l'alphabet, bien sûr, l'alphabet des lettres, il y a 26 lettres. Donc 26 lettres que je dois choisir. Bien sûr, je dois en choisir 4 lettres. D'accord. 4 lettres parmi 26. Ici, on vous donne la possibilité, la première question, on peut répéter la même lettre plusieurs fois. D'accord? Pour la deuxième question, on ne peut pas répéter, on n'a pas le droit de répéter la même lettre plus d'une seule fois. Donc, je récapitule, je résume un petit peu ce qu'on vient de dire. Donc, j'avais un code formé par 4 lettres.
le code de téléphone, le code de chez carte bancaire, le code. Il est formé par des lettres. حروف. كتجي الألفا- 24 L'alphabet fait 26. لا زعما لا لي بوسيبيليتي. Les possibilités, عرفتي شحال ديال les possibilités كاينين ولا ما عرفتيش؟ لا لا صافي ما عرفت فين خطأت صافي ميرسي مسيو. بزاف ديال les possibilités. واخا عطيني شي عندكم يعطيني شي possibilité. أنا نعطيكم واحد la possibilité. هذا كان مثلا سيبوزون أنا عندي شي حاجة غنعمر ان كود غندير لو بلو سامبل أ أ أ أ. فهمت هذا؟ هذا سي ان كود سي اون بوسيبيليتي. هادي بوسيبل ولا ماشي بوسيبل؟ وي بوسيبل. داكور. عطيني نتوما شي دوزيام بوسيبيليتي. شحال فيكم واخا ولا عطيني شي بوسيبيليتي. بي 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 بي. Par exemple, B. راه ماشي ضروري تكون لا ميم لتر. A, B, C. جيد دابا واحد الحاجة، واش بعدا هاد لي بوسيبيليتي نقدر نكتبهم كاملين ولا ما نقدرش؟ لا ما نقدروش. كاينين بزاف ديال نقدروا كاينين البوسيبيليتي. بزاف. نقدروا ولكن كاينين بزاف. قريت الكالكولاتور خايسة ça نحسب لكم شحال ديال les possibilités كاينين. واخا دابا غادي نرجع كومون كالكولي لو برانسيب فوندامونتال دو دي نومبر. شي داخل شي خارج ما عرفنا هاد الناس هذا شنو كاين. شكون اللي دخل دابا هذا؟ سي وائل داخل خارج. مالك وائل الله يهديك. وائل خليك جلس اصاحبي للارض ارتاح. وائل شي واحد كيخرج. مشى يتسخر صافي يلاه خليه يمشي يتسخر قول له ما يتعطلش. بون كيفاش غنعالجو هاد البروبليم؟ هنا ما تقدروش تكتبوا لي بوسيبيليتي. ماشي ما نقدروش نقدروا نكتبوا ولكن كاين بزاف. دابا هنايا غادي نهرس l'expérience. Je vais décomposer mon expérience en étapes. Donc هنا عندي ان كود كاين 4 كاز. Je vais semer la case 1, la case 2, la case 3 ou la case numéro 4. Je vais entrer un code. Je vais choisir la lettre réservée ou bien que je vais mettre dans la case 1. La lettre, la lettre de la case 1. J'ai combien de possibilités? 26. 26, soit le A, soit le B, soit le C, soit le D, E, F, G, etc. Donc vous avez 26 possibilités. Donc 26 choix. Je vais choisir la lettre de la case numéro 2. Vous avez combien de possibilités? 25. Combien? 26. 26 parce que on vous dit vous avez le droit de répéter la même lettre. Choix de la troisième, la case numéro 3. Chacun des choix indique la case numéro 3. 26. 26, 26. C'est comme le droit de choisir la même lettre. D'après les données de la question. Parce que tu as d'après les données de la question. Ou la dernière case, pardon, la case numéro 4. C'est-à-dire, il y a 26 choix. Donc, au total, d'après le principe fondamental du dénombrement, vous avez combien de choix? 26 à la puissance 4. fois 26 fois bien Fois 26 fois 26 fois 26.
من بعد كنحسبوها صافي كتحتاج هادي 26 à la puissance 4 puissance كتجي 4,56 fois 10 à la puissance 5. صافي جوج ربعة جوج ربعة 456,000 ياك هادشي اللي كتجيك 4 5 6 7 6 هادشي اللي خرج لكم Oui. Oui, c'est un monsieur. très grand nombre. D'accord. من بعد دابا هادشي هذا حتى حد ما كيمنعكم ما ديروا هاد الطريقة هادي. من بعد هاي الطريقة باش غادي نبقاو خدامين. نبقاو خدامين بحال هكا. عندي هنايا 4 كاس. Case 1, case 2, case 3, case 4. Ou l'alphabet, la lettre de l'alphabet. L'alphabet, chacune des lettres. L'alphabet, 26 lettres. وائل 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 حماق فور مالو مسكين أسد وائل وائل أسد مالك أسد كنمشي لك كونيكسيون. صافي واخا انا بعد المرات راه كتمشي لي ديك المره لافون ديرنيير فوا راه مشات ليا عاود كتمشي كترجع خدام في انوي. داكور لكن باش نرجع لا كيسيون ديال قبيله غادي نرجع دونك هنا جو في شوازير كومبيان دو لتر شحال من لتر غادي نختار شحال من لتر غادي نختار باش نعمر غادي نختار جو في شوازير 4 لتر 4 كتبان الفوق parmi combien Parmi 26. parmi 26 c'est-à-dire 26 ou 4 nouveaux les puissances 26 à la puissance 4 هادوك يتسموا les arrangements avec répétition من بعد غنشوفوا علاش لي بويسونس امتى كنستعملوا لي بويسونس امتى كنستعملوا لي زارونجمون من بعد نهضر عليهم لي زارونجمون راه فيهم جوج 1 مينوت سي بوكلي دونك جي دي من بعد ما كتبقاوش ديروا هاد لي زيتاب كاملين كديروا نيشان هادي وكتكتبوا لو ريزولتا ايكال اولا خلوها 26 على بيسونس 4 داكور entre parenthèses هادو كيتسموا دي زارونجمون avec répétition vous avez le droit de répéter كتسمعني ياك كتسمعني Oui. صافي داكور Oui, monsieur. صافي نحس مقطع كتقول ما كتسمع والو في la deuxième question combien de mots de passe de 4 lettres هنا فرض عليكم واحد لا كونديسيون سوبليمونتير لي 4 lettres doit être distinct يعني حتى وحده ما كتشبه الاخرى distinct les 4 lettres distinctes deux à deux d'accord donc on va faire la même procédure comme tout à l'heure principe fondamental du dénombrement d'abord je décompose mon expérience comme tout à l'heure je vais choisir ici vous avez 4 cases case 1 case 2 case 3 et case numéro 4 d'accord et les lettres de l'alphabet bien sûr vous avez 26 lettres Donc les étapes, je vais d'abord choisir la lettre de la case 1, une lettre pour la case 1. J'ai combien de choix? 26.
26 choix. D'accord, donc 26 possibilités, ou bien choix. Possibilités. Lettre pour la case numéro 2. Monsieur, Oui, قبل ما تكمل واخا تقول لي الفرق بين هاد لا كيسيون اللي قبل منه. هنا في هاد الشيء اللي غادي نكتبو دابا هنا غادي يبان لك هنا فين كاين لا ديفيرونس. داكوغ، يلا خديجة جاوب هنايا. دابا اخترنا لا كاز لا ليتر اللي غتجي في لا كاز 1 عندي فيها 26 بوسيبيليتي. داكور. لا كاز 2 شحال بقاو عندك فيها ديال لي شوا؟ 25. دونك ما بقاوش 26، رجعوا غير 25. علاش؟ Je n'ai pas le droit de répéter la même lettre. هذه هي la seule différence اللي كاين. داكوغ. داكور. يلا كمل خديجة على الآخرين. لا ليتر ديال لا كاز نيميرو 3. 24. 24. علاش 24؟ لأن صافي سي با لو دروا دو ريبيتي لا اللي كانت في لا كاز 1 ولا اللي كانت في لا كاز 2. Donc la case 3 doit être différente des cases précédentes. 24 possibilités ou bien 24 choix. Ou la dernière, la lettre de cette fois. La lettre 23. pour la case numéro 4, 23 possibilités. نعم معاذ؟ شي كاستيون؟ لا ماشي ما قلت والو. صافي شكون هذا اللي كيهضر؟ ولا بحال الصوت ديال معاذ. شكون اللي كيطرق الأخبار؟ Donc, d'après le principe fondamental du dénombrement, دائما كنرجع دابا إلا لاحظتوا لهاد الساعة شنو كنستعمل يلاه لو برانسيب فوندامونتال. واحد ليكسبيريونس فيها هذه فيها 4 étapes. Le nombre de choix possibles في la première étape 26, étape 2 25, étape 3 24 et la dernière étape 23. Donc le nombre total de possibilités ça fait 26 fois 25 fois 24 fois 23. D'accord? كتجي 3,8 fois 10 à la puissance 5. راه كاين واحد لاطوش كتحسبها في الماشين ديريكتومون. المهم من بعد نهضروا عليها. دابا نرجع نبقى في هاد ليكزومبل باش نهضر على شي حاجه اخرى جديده اللي ما كايناش تما في ما كتبتها لكمش في الكور. عندي هنايا 4 كاز، 4 ديال لي كاز و 26 لتر. الالفابي فيه 26 لتر. قبيله الا لاحظتوا الطريقه ديال قبيله الطريقه باش حسبت جي شوازي 4 هادي 4 هادي كنختار 4 ما بين 26 وعملت هنا لي بويسونس. داكوغ. هنا كيتسموا لي زارونجمون افيك ريبيتيسيون. في هاد لو كا toujours je vais choisir combien, je choisis combien de lettres? Je choisis 4 lettres parmi 26 ولكن on n'a pas le 26. ولكن هنا ما كتستعملوش لي بويسونس، كنستعمل واحد لو سامبول جديد كيتسمى لي زارونجمون sans répétition. D'accord? Je choisis combien? Je choisis 4 lettres parmi les 26. Ou bien je remplis 4 cases à partir des 26 lettres suivantes. Comment ça se calcule? كتبدا le plus grand 26 كتبقى تضرب وانت كتنقص 26 fois 25. شحال ديال لي نومبر دابا كتبت 1 2 حتى كنكتب 4 وأربعة. خصني نكتب 4 fois 23 fois 22. Pardon, j'ai oublié le 24 fois 24 fois 23. D'accord?
وهذا راه كيتحسب بلا ماشين هكا باش كيتحسب بلا ماشين كتاخدو 26 كبيرة لو نومبر الكبير من بعد كتمشي لواحد مش كتخدم شيفت ان بي ار مكتوبة بالصفر ان بي ار حدا لا مولتيبليكاسيون فوق لا مولتيبليكاسيون ان بي ار ماشي ان سي ار ان بي ار ان بي ار راه حدا العملية ديال الضرب برودوي وكتكتب لو بلو بوتي نومبر اللي هو 4 وكتكتب ايكال وكتعطيك لو ريزولتا شحال انا غندير لوبيراسيون دونك 26 شيفت ان بي ار 4 égale ça fait le résultat final j'ai 3 8 3 5 8 8 0 0 je pense هذا الكالكول شوف واش هو هذا يمكن لكم تجربوا هذه بالماكينه راه سا مارش مسيو ça permet de gagner du temps هذه غير باش كتربحوا الوقت وصافي مي هادشي هذا راه غير اونتر بارونتيز من بعد غندير هادشي هذا اون ديتاي وي كيستيون ما لقيتش ان بي ار في كالكولاتريس. على حسب لا ماشين كل واحد فين عنده ماشين عندك تما شوفه مع الضرب ولا مع القسمة الأخرى؟ مع الضرب اه انا سي عندي هنا مع الضرب هذه اللي عندي هنا جبرتها مكتوبه بالصفر وي مسيو لقيتها شيفت شكرا. صافي كدير لو بلو غون نومبر باش كتخدموا هذوك اللي بالصفر هنا كاين في لا ماشين راه فيه بزاف ديال لي فونكسيون هذاك الشيء اللي مكتوب بالصفر كيخدم بالشيفت هذاك الشيء اللي بالحمر كيخدم بالالفا وبزاف ديال الحوايج عندكم تما كتستعملوا جوست 1% من لا ماشين كدير العجب على لا ماشين اللي قدامكم داكور قراو الكتاب ديالها قراو راه فيه العجب المتعجب اول حاجه كدير هو كتشريو الماكينه اول حاجه هذاك الكتاب كيتسيب في الزبله هو الاول عاد مشي تخدم الماكينه نورمالمون خصكم تقراو هذاك الكتاب كامل لان فيه بزاف ديال القرايه فيه بزاف ديال الحوايج اللي غتفيدكم بهذيك الماشين داكوغ شي حد كان بغا يدخل ومعرفتش كيفاش يدخل معاد وي معاد اشترنا ما كايناش تما بغا تدخل ما عرفتش كيفاش كاينه مسيو أنا مقبالة أنا معاك. عاد دابا الميساج ديالك صافي داكوغ سمح لي صافي الزايدار كاينه الزايدار ماشي هاد الميساج ديالكم عاد كيوصلوني ما عرفتش علاش في التليفون عندي ما خدامش ولا فيه الديفو صافي داكوغ دونك جو كونتيني شكون اللي كان كيطرح شي كاستيون قبيله صافي جو باس نمشي ليكزارسيس الاخر اللي عنده شي كاستيون يطرحها دابا غادي نبدا هادشي الا جاكم هادشي هذا صعيب نحاول نبسطو اكثر باش كتبقاو ماشيين مزيان يعني الا بقاو تجمع لكم بزاف ديال لي دوني راه ما غاديش تبقاو تشبروا حتى حاجه سي بون نزيد وي مسيو. صافي داكوغ دونك غادي نمشي لهاد ليكزارسيس نيميرو 2 هو نورمالمون في الاكزامان ناسيونال كيجيبوا لكم لي زيكزامبل ديال التيراج دو بول جينيرالمون ولا دايما جينيرالمون دايما هناك خصكم تميزوا بين تيب دو تيراج الانواع ديال لي تيراج اللي جوج tirage successif avec remise, c'est la question 1, ou la question 2, tirage successif, pardon, sans remise, la deuxième question avec remise. Je vais expliquer. Là, tu vas après les données, les données, on contient 9 boules, numéroté 1 à 9, on tire successivement et sans remise. D'accord. Quel est le nombre de tirages possibles? Donc je passe directement
Je vais le corriger. Le urne contient 9 boules. 9 boules numérotées de A jusqu'à 9. Enfin, une urne, c'est un sac. صندوق. 9 boules numérotées A. في l'examen national généralement كيعطيكم إما لي كولور أو لا لي شيفر أرقام. أو لا بعض المرات كيخلطوا لكم فيهم لي كولور. لي بول بيان سور سون انديسيرنابل قد واخا كرسمة واحدة صغيرة واحدة كبيرة كاملين قد انديسيرنابل باش تسمى probabilité. 5 6 7 8 et le boule numéro 9. D'accord. Donc la première question, je vais souligner le type de tirage. Vous avez un tirage entier. On tire combien de boules? Tirage successif. Successif, ça veut dire je tire une par une. Quand je vais une boule, quand je vais une boule. Tirage successif de deux boules. Quand je vais le juge. Sans remise. La question est sans remise. Oui. Ça fait. Je n'ai pas dit sans remise. Sans Sans remise. répétition. Je tire une boule. ما كنرجعهاش كنخليها à part. ou كنجبد une deuxième boule. Sans remise يعني ما كترجعش هذيك لا boule اللي جبتيها اليوم. D'accord. هاد l'expérience ديالي اللي هي je tire deux boules successivement et sans remise. شحال ديال les étapes فيها؟ Deux étapes. Première étape, tirage de la première boule. Première, la première boule. On sous-entendu la première, ça veut dire la première boule. شحال ديال les choix كاينين؟ ندى. ندى هنا؟ ندى كاينة هنا ولا ما كايناش؟ حمام واش ندى كاينة ولا ما كايناش؟ شي حد آخر يجاوب؟ Tirage de la première boule. Oui. 9. 9 possibilités. إما كنجبد أنا كتسمعني مزيان ولا كيتقطع عليا الصوت تاعنا؟ لا كنسمعوك مزيان مسيو. لا كنسمعوك مزيان. صافي. Tirage de la première boule. إما كتجبد la boule numéro 1 أو la boule numéro 2 أو la boule numéro 3 أو la 4 أو la 5 أو la 6 أو la 7 أو la 8 أو la 9. Donc j'ai combien de choix? 9 choix. D'accord? On va dire la première boule. Sans remise, ça veut dire la boule que je tire, je ne la remets pas dans l'urne. اختار شي وحده زايد باش نزولوها. زايد اختار لي شي وحده اللي جبتي في البرومي تاعك باش نسحبها بها من هنا. زايد اختار شي رقم اللي بغيتي. اي وحده tu as le choix de choisir une boule اللي بغيتي. 8 par exemple. Donc l'urne ما بقاوش فيها 9 ديال لي بول. شحال بقاو ديال لي بول زايد هنايا؟ 8. Donc le tirage de la deuxième. شحال عندي ديال لي شوا؟ زايد؟ Oui. 8 choix. 8 choix. صافي. D'accord. Donc le nombre de choix possibles ou bien le nombre de tirages. La première question A, petit A, quel est le nombre de possibilités? L'exercice, alors j'ai l'exercice.
combien de façons? Quel est le nombre de tirages possible? Le nombre de tirages possible. C'est bon. Nombre de tirages possible. Ou là, le nombre total de possibilités d'après le principe fondamental du dénombrement. Si vous avez 9 choix, 8 choix, donc 9 fois 8 égale 72 possibilités. D'accord? 9 fois 8. من بعد ما غاديش تبقاو ديروها الطريقه هذه، ولا اللي بغيتو ديروها حتى بوسيبل. كاين اللي كيعمل الطريقه هذه. انا ندير لكم واحد الطريقه اخرى. الشوا ديال لا بروميير بول ملي كتجبد الكره الاولانيه شحال عندك داير لي شوا؟ Third. دوزيام بول 9 شوا. Nia. 9 شوا. هنا عندي 8. Donc d'après le principe fondamental, 9 fois 8 égale 72. هذه صحيحة. اللي كيبغيوكم الأساتذة اللي كيصحوا لكم في ليزيكزاميناسيون تستعملوهم هي هادي. عندكم هنا 9 بول. J'en choisis combien? J'en choisis. شحال كنختار؟ في الأول وحدة وأبقى. لا كنهضر على الاكسبيريونس ديال التمرين. راه واحد الاكسبيريونس اللي كتكون في التمرين، ماشي فين كتشوف الطريقه ديال الاكسبيريونس هنايا. هاد الجمله هادي on tire successivement et sans remise de boule de l'urne. هذيك لا سول اكسبيريونس اللي كنديرها هي هادي. نورمالمون في ليتود دو بروبابيليتي ما كنعمل حتى شي حاجه، ما كتعمل والو. اون تير سكسيسيفمون ما كنجبدش. الا جبدنا سكسيسيفمون سان ريميز دو بول دو لورن، كيس كي بو سي باسي؟ لان لي بروبابيليتي سي ليتود دي بريفيزيون. لي بروبابيليتي في المات كيتستعملوا في لي بروبابيليتي كيتستعملوا في التوقعات ديال لي بريفيزيون ميتيو، كيتستعملوا في لا بورس اللي كيتيديو لي مارش اللي كيبيعوا ويشريو في الاسهم. كنستعملوا لا بروبابيليتي ماشي غير كيما يشري. Bon, j'en choisis combien? J'en choisis 2. ياك؟ Oui, monsieur. J'en choisis 2. باش من طريقة الحاجة الأخرى اللي كتهمكم هي باش من طريقة. هذيك هي أهم حاجة. Successivement. Successivement et زد هذا successivement هذه واحد الحاجة، يعني وحدة مورا وحدة. et avec remise ولا sans remise؟ Sans remise. Sans remise. ملي كتشوف successivement sans remise كتفكر ديريكتومون في لي زارونجمون sans répétition. لي زارونجمون sans répétition كيفاش كيتحسبوا بهذا لو سامبول هذا، تسمى arrangement sans répétition. شحال كنختار ديال لي بول؟ 2. كتكتبها الفوق. Parmi combien? 9. Parmi 9. هذا هو لو نومبر توتال دو بوسيبيليتي. ومن بعد كتحسبوا بهذه الطريقه هذه. كاين بزاف ديال الطرق من بيناتهم هذه. كتبدا بهذا لو بلو غرون 9 فوا هنا شحال ديال لي تيرم خصهم يكونوا؟ خصهم يكونوا جوج ديال لي تيرم، يعني جوج 9 فوا 8 égale 72. D'accord. Je vais passer à la question suivante. Vous pouvez Oui, monsieur, مفهوم. Question suivante. Quel est le nombre de possibilités de petit b? De combien de façons peut-on tirer de boules portant des numéros pairs? Donc, les boules qui font le cas. Il y a des conditions. Les boules doivent avoir des numéros pairs.
D'accord. Numéro pair, donc on va déjà l'urne. Donc, le choix d'IL de boules parmi 4. Parmi parmi non. 4 des nombres, je ne crois pas la question, des nombres Pair. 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 D'accord, donc on trouve شحال ديال les paires عندي هنا شحال من paire كاين 2 4 6 8 donc كاينين 4 paires و 5 impaires ياك هادشي اللي كاين Oui. دونك انا غندير لكم دابا المره غادي نبدا لكم بالاخر نجيكم بالاخر هاد المره هادي je tire combien de boules 2. donc on choisit 2 بشنو الطريقه Je الطريقه pense là. مهمه on tire 2 ما كيبانش باش من طريقه successivement Et sans remise. et sans remise. هادشي اللي كتبته بهذا اللون هذا ما عرفتش باللون هذا هو اللي كيعطيكم هاد الطريقه باش كتحسبوا لي زارونجمون هادي جايه من هاد لا كولور هادي هاد الدو هادي كتكون هنا parmi combien je choisis Parmi. 2 parmi شحال 4. parmi les paires ياك paire 4 جوج 3 4 parmi 4 وهاد لو 4 كتكتبوها هنايا صايي سي فين ايكال كنحسب ايكال كنبدا ب 4 وكنبدا نضرب حتى كنسالي لي دو تيرم هنا كاين غير جوج دونك 4 فوا 3 ايكال 12 هاد الطريقه هادي الطريقه اللي نبقاو نستعملوها من بعد في البروبابيليتي لان دابا صافي راه مابقى والو نقول لكم غير اون ابيل بروبابيليتي كذا وكذا وغتبقاو ديروها هادي وشي واحده اخرى وغتقسموهم على بعضياتهم سي فين ولكن اش مين زيدك 3 نعم 3 ما عرفتش الثلاثه هادي ما عرفتيهاش الثلاثه هادي صافي واخا par exemple arrangement sans répétition 4 parmi 10 كنختار 4 ديال لي زيليمون من بين 10 successivement sans répétition هاد العشرة هادي هي باش كتبدا دايما هنا كنبدا نضرب بطبيعة الحال كنقول لهم راه كنقص واحد هنايا شحال ديال لي زيليمون كيكون هذا هنا خصهم يكونوا 4 éléments consécutifs واحد مورا واحد بطبيعة الحال ديك كرواسون دونك غادي تجي 9 الميلودي يكمل 10 فوا ميلودي انت اللي طرحتي دابا السؤال ياك وي يلا كمل 10 فوا 9 9 زيد ولا بركة شحال دابا داير لي نومبر عندي هنا عندي جوج زيد 8 زيد 7 صافي صافي وي صافي فهمتي دابا وي فهمت داكور تقدر دير هاد الطريقة تاعي سا مارش غندير تسمى الطريقة ديال لي زارب ولا لا بارتي ديال لاربر الشجرة دونك جي شوازي لا بول نيميرو 1 ماشي l'arbre كامل غير une partie de l'arbre la boule numéro 2 la boule 3 ماشي الارقام هادو غير اي لا بول 4 جو شوازي 4 بول كيفاش خصهم يكونوا هاد البول هادو خصهم يكونوا بورتون دي نيميرو بير ياك وي دونك شحال ديال لي شوا عندي في لا بول الاولانيه اما النيميرو 2 اما لا بول نيميرو
4 ou la boule numéro 6 ou la boule numéro 8. Donc j'ai combien de choix? 4 choix. شحال ديال لي بول كنختارو تما 4 ديال لي بول ولا غير جوج؟ انا اخترت لكم 4 غير جوج ديال لي بول. لا بول نيميرو 2 شحال ديال لي شوا باقيين فيها؟ كتسمعني ولا ما كتسمعونيش؟ Oui. لو شوا ديال la boule 2 شحال فيها ديال لي شوا؟ 3. 3 choix parce que j'ai pas le droit de répéter. Donc au total ça fait 4 fois 3 égale 12. هذه طريقة تعبنا على يقول لك علاش عملتيها. واخا اليوم واقيلا جو بونس الوقت هو هذاك ياك. غادي نوقف هنايا. سي بون؟ Monsieur. Oui, monsieur. وي مسيو. صافي داكور. بحال ديروا نتوما لي زيكزارسيس هذا وكملوا على ليكزارسيس الاخر راه سي فاسيل ماشي شي حاجة. كملوا على لي كاستيون اللي باقيين راه كاين دو تيب دو تيراج. Dès la prochaine fois, Inch'Allah, merci de votre attention. À la prochaine fois. Merci, monsieur. Merci, monsieur. Merci à vous. شكرا أستاذ. شكرا بوزيت. هلا بوزيت. هلا راه باقا غادي نحتاجوك. تاتينا تهلا أستاذ. شكرا باقي غنحتاجوك تاتينا أستاذ. السلام عليكم الله يعاونكم.